¿Cómo les va, amigos? Bueno, les quiero presentar, me compré este cepillo para las llaves. Es para poder cepillarlas y que queden más lisas, sin rebabas. Vamos a hacer el unboxing. Yo corté la parte de arriba. Y para taladro. Lo coloco en el taladro. Lo ajusto. Suscríbete y dale like. Nos vemos. Muchas gracias por pasar.